Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, usiku wa leo unu ridjuha na reportage mahsus ya utunda mbapvi ze hazi zifanywao harumwa ye Ngazidja, hazi ikao ngazindjiao harumwa omva wa mwenezo madji harumwa she isiwa sha Ngazidja. Na le makati yanu wayo ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Dembeni harumwa Imbadjini, ha udunga wadjau ye hazi zifanywao hunu zahusu omwenezo madji harumwa le bavu linu, harumwa le bavu la Ngwengwe ikao lipvahara midji mendji kabisa. Yapvo ritsoka handza ridje rimunisheni mbapvi ya ukana, kama laada, hama nde heli randiso munishani rangu pvo tasi. Makati yanu wayo ngasi harumwa omdji mtukufu wa Dembeni ngamonao inu château, mengoni neze château zifanyiwao ha udjo conserver au ha udjo stocker ye madji ikao ndo yadjoka handza ya alimentewa harumwa mabavu mbali na mbali yahe Ngazidja. Apvo ngamonao omsafara unu rufanyao unu, unu rudungana nasi na madhwamana wahe PNUD, madhwamana wa SONEDE, madhwamana wahe ministère yahe environnement. Nana madhwamana wendji wahusiwao ne masuala yanu, ikao hawontsi pia ngwao pvanu, ili wadje waenshi wo muswanifu no ushahidi waheze hazi ikao ndo zifanyishihao zinu. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, izo mengoni neza ripveha hunu ili ridje ritunde riwone ila namna ikao ndeze hazi zinu zendeleao. Hazi ikao ngazifanyiwao ni shirika la kishinwa ikao wanikiwa ye daraki ya hwendesa ze hazi zinu. Yapvo rutsoka handza rimwambieni ya uka makati yanu wayo hama nde heli randiso mwenesani, ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Dembeni harumwa ye Mbadjini. Wangalizi watukufu wahe ye Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu wahe TJ Live, nana zila mbawa ikao si utsanganyiha pvadzima ridweneze mapicha yanu harumwa ye dunia. Ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Dembeni, ikao ngasi pvadzima na madhwamana wendji kabisa, ikao rangu madhwamana wa PNUD, madhwamana wa SONEDE, madhwamana wahe ministère ikao nde waharihwa ye daraki ya ze hazi zinu, wandru wao hawontsi pia ngwao pvanu, ili wadje waenshi wahisi omuswanifu wahe ze hazi zinu. Izo mengoni neza tsongeza rendao na udjihundra ho mahalani hunu. Apvo wangalizi watukufu mdjihundrao hule na karibu, hama nde heli ramwambiani, le tasi linu, le tasi linu ridjuha na hazi mahsusu ikao ngarizifanyao harumwa mabavu mbali na mbali, ikao nde ze projet zinu zendeleao, projet za madji ikao ngaziendeleao na ufanyiwa harumwa le Ngazidja kamili, hama nde heli ramwambiani, wakati unu uwo ngasi hunu mdjini Dembeni ikao unu mdji ikao mengoni ne midji ya ezi yahe ntsi ikao inu nde kapitali yahe Ngwengwe. Ngamonao ngasi pvanu ndasi na madhwamana wendji wahe PNUD, madhwamana wendji wahe ministère yahe environnement, madhwamana wendji ikao haina mndru ngwe pvanu ili yadje yashuhudi wo muswanifu waheze hazi zinu ila namna ikao nde zendeleao. Yapvo izo mengoni nesha kautsongeza ridje pvanu ili rienshi ukweli no muswanifu wahe ze hazi zinu. Atsudjua eka aridjoshinda rihundre dhwamana pvanu yaonese mbapvi ze fikira zahahe, izo yafikirio. Yabalia, nasina rishema dhwamana mbapvi, wodjitamka he namna eza hazi zahao, heli Yapvo izo mengoni nisha tsongeza rawaswili ho mdjini Dembeni, ili ridje ruone ila namna ikao ze hazi zahe château shinu zendeleao. Yapvo Wakomoro watukufu, eka ze projet zinu zishindi ziwaswili pvanu ngwaladhimu, yapvo ngarelewao ya ukana Wakomori ngwadjo rahushi harumwa wo mva wahusu taabu za madji ikao zo Ridhwa Haroun. Yapvo wangalizi watukufu, zinu mengoni ne shatsongeza, raka hudja hunu ili ridje rimonesheni ila namna ikao nde zihazi zinu zendao. Alors, les voisins. On est là. On est là. Ouais. Voilà, en quelque sorte, ikao mengoni ne zihadafu za ripveha hunu. Kama ndo wangalia, linu mengoni ne le shirika larihwa ezi hazi zinu, nde le shirika linu la kishinwa, ikao rangu pvo tasi, radjuha rika udjihundra harumwa mdji mtukufu wa Ndjwaezi, ridja harumwa mdji mtukufu wa Ntsini Mwashongo. Mimi, alhamdulillah rabbil alamin, mshukuriyo le shirika linu, bali shirika djema swafi. Naam. Hauka ezi handani handani, ndo ushuhulifu, naam, watsongo ushuhuliha haini mfumtsano, haini mfumraru, wadje pvanu wadje rangalie hazi hatru inu, waidjuhe hali ye namna yendao. Apvenge sisi, baadhwi yaho mdji wa Dembeni. Naam. Ne ntsi ya Mbadjini. Naam. Ngarishukuriao le shirika, naam, linu, ngarishukuriao shefu hatru. Naam. Ba ze ndrongoo ngazendao normali, kapvatsi ndrongoo ya tabu. Apvenge tsikandza nimsalisheni nyi Wangazidja, nyi Wakomori, ye mahala ni mlio reka nganyi pvondze, reka nganyi hunu ndani, rimoniseni ye namna ye hazi yahatru yendao, na sisi wandru hazi, ngarifanye jitihadi yahatru, no ili rihundre mba madji, ha nafasi rinu, ritemwe roho hatru. Apvenge, mi mbaba upve tsikandza nimoniseni ye namna ye hazi iliyo, ne namna wandru hazi wadjuwa pvanu ritunde. Marahaba mendji. We Mbadjini. We mraiya tsena. We raiya Mbadjini, mengoni ze taabu ka ziko zao zirema we Mbadjini, nde madji hunu. Ani taabu madji hunu yo rema ndrongoo. Yo rema ndrongoo swafi. Ba ndo endza mi ngamtaabiho, wakati lono unu ke basi mambo ifuwa. Apvo mi ngamtaabiho, hundra mba madji. Sha pvaha, sha pvaha ze ndrongoo. Yapvo apvaha, ngarendao na u. Wangalizi watukufu, hama nde heli mdungao, makati yanu risa rende na utimizi eziara zahatru harumwa ye Mbadjini. Apvasa ngarudjo henda na ukauha ha uredjei harumwa ye Bambao, haswa ndo mdji mtukufu wa Unkazi, ngaridjo pvirilia mbapvi harumwa baadhwi ya midji harumwa ye Itsandraya, ili rihisi la namna ikao eze hazi zinu zendao, na eziara zinu ngarizifanyao pvadzima ndasina emudiri ikao nde yarihwa idaraki harumwa ye wizara ya utunda ze hazi zinu. Yapvo, ngarombao Mungu ridje riwaswili iho Bambao, ili rimunisheni wadjau wo muswanifu la namna ikao eze hazi zendao. Wadje waone ze hazi zendao, wanu, wadje lala wasiwa. Hakika, wadja.